Saudara, sejumlah kendaraan tertimpa pohon tumbang saat hujan disertai angin kencang melanda wilayah Kabupaten Pangkep, Sulawesi Selatan. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun sejumlah kendaraan rusak parah. Rekaman video warga ini memperlihatkan sesaat setelah terjadinya pohon tumbang di pelataran parkir Rumah Sakit Batara Siang, Kabupaten Pangkep, Kamis kemarin. Pohon tumbang terjadi akibat hujan disertai angin kencang melanda wilayah ini. 2 unit kendaraan becak motor milik warga yang terparkir di lokasi tertimpa pohon tumbang. Puluhan petugas dari BPBD Kabupaten Pangkep pun dikerahkan ke lokasi untuk memindahkan pohon tumbang ke tempat aman. Petugas mengimbau warga tidak memarkir kendaraan di sembarangan tempat saat hujan disertai angin kencang melanda. Hujan deras, kencang, angin kencang, dan kami mendapat laporan ada 2 lokasi, 2 titik. Pertama di Rumah Sakit Batara Siang, itu menimpa 2 bentor, kemudian titik yang kedua ada di dekat jembatan.